Fana na buni na nyɛvili na dunia fana. Paanu, a nya ni bola o maa yaa? Alaafee ka pa alaafee. Eh, paɣa naa, paɣa naa biɛhigu ŋɔ maa, di mali ma gɔgaliga. Domin binshɛɣu din chaɣ ya yɛri mali ma gɔgaliga maa, amaŋmaŋa mi ni ni ʒiya ŋɔ, naa n-nyɛ ma ka a nyɛ napaɣa. Tɔ! Paɣa naa ni ku chani ŋɔ maa, man na ʒi n-kuli nya ka doo ku kpɛna ti buɣi o yɛla. O mi o na ʒi n-ku zaŋ so na nti kuli wuhi ka ti ku mi paɣa naa dagɔrili m-be ŋɔ bee o yikpɛrila ŋɔ di ku kani. Ka a kuli fuɣi ka kuli lihiri yɛltɔɣa maa ka di ku chani lala. Ka mi ni ni ʒiya ŋɔ maa, ninvuɣ so ŋun ti kpuɣi paɣa na bee ŋun yɛn ti kpuɣi paɣa na, ŋuni yɛn ti ʒini n ʒiishee ŋɔ maa, ka a mi li ka ku shina. Naa, m bi mi li ka shina. A mi zuŋɔ bihi ŋɔ maa, bɛ yɛla to pam. A mi zuŋɔ bihi, bɛ yɛla to pam. Bɛ bi lan gbaara n-tira. Bɛ bi lan gbaara n-tira. O mi ni yiri maa yaa, m bi dol o gɔra. Hii, ka a yɛn nyɛ ŋun dol mi gɔra n-nyɛ binshɛ shɛŋa o ni yirina ti nyɛra. Tɔ zuɣu ŋuni m-mi ŋuni n-ʒiri o dazaba, ŋuni yɛn mi o ni ʒirina ti suhi za shɛli polo. Ŋuni n-kul chana n-ʒiri o dazaba, ŋuni n-lee mi la ti so o ni yɛn zaŋ li zali shɛli polo. Di zuɣu a yi yɛri ma ŋ-ŋɔ maa, a bɔri gɔgarigi n-tiri ma, a chɛmi ka yuŋ paai ka m bi gbihira. A bɔri gɔgariga n-tiri ma. Di zuɣu a gba lihi di puuni. Ihi, a gba lihi di puuni. N tɛha bɛ ni kul yɛli paɣa maa, paɣa ŋun yuli n-kul booni paɣa. Ninkurili ka n zaŋ sɔŋ a maa. A ni ti kumla dazaba, ka dazaba yɛtɔɣa n-nyɛ li. Amaŋmaŋ a miri n-chana, a mi ka paɣ naa. Ti nyɛvili m-bala, ti suhu ni ŋmarigi m-bala. Di zuɣu n yi yɛr a bɔ yɛtɔɣa, di tu ni a chaɣ a dahiŋkali ka di lu n-zahim ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. A nyɛ lu? Ɛhɛn. Naa, di lu nti zaa ka n tɛha zaa ka di be di puuni. A ni kul yɛli shɛlikam maa zaa di paya n gba bi mi din chani ti kuli shɛli polo, m mi din dooni shɛli polo. Din zuɣu yaa man ni bɔri ni daa baŋ shɛm yaa din ŋɔ ti zaa daa dua bee man ŋɔ yɛn suhu n-daa dua. Ka paɣ naa yi n-chaŋ ti nyu o gɔro so n-ʒi o kpɛma ka ti zaa suhuri doli nyini. Dama a ni yɛri ma shɛm maa, paɣa dɔɣirimi ka doo gba dɔɣira. A yi yɛri ma lala maa di viɛri ma pam. Di zuɣu a ni yɛri ma shɛm maa, biɛɣu kam a yɛri ma ka n yɛra, di yɛri ma la, a yɛra ka n yɛra, di yɛri la ka a yɛra. Ti zaŋ suɣulo. Ti zaa yɛn zaŋla suɣulo. N nya. M ma maŋmaŋa, paɣa naa, ka yaɣi m ma yaa kuli lala. M ma ni sambani ŋɔ ni. To nyɛma mi nyɛ niriba ayi ŋɔ maa, di zuɣu ka m pii ya ka yi dol o. M bi bɔri ni yi niŋ yɛtɔɣ shɛli ka binshɛɣu niŋ o, domi yimaŋmaŋ mi ni nyɛvili m-bala. Ku doliya o ka o dim omaŋa ka yi gba diri yimaŋ dol o. Sori di chɛniya kaman di ku nomiya ka tiŋgbani maa ka di taha, nomiya ka kuɣa ŋmama. Binshɛɣu n-kani diri kpukpaligu wolli. Yi wumya, m ma, nom ka a naba ni kpɛma. Salli m-bala yaa. Salli m-bala, baŋ ni o gbibbu. Salli m-bala, di chɛya ka o nyɛligira. Salli m-bala. Paɣa naa, paɣaba salima. Din beni yaa, paanu zaŋ suɣulo a wumya bɛ o ka ti doli li n-nya nya ninsal ŋɔ ŋuna. Di pa shɛli ti ni kuli yɛri ŋɔ maa, din tooi kuli niŋ ka daliri maa be yom. Domi m bi zaŋ paɣa na jɛm. Bia ŋun diɛmdi ma ni paɣa naa Naawuni zuɣu yɛra, Wai! Ka so n-yɛn pii ka ti so. Di zuɣu din ku be di puuni m-bala. Na biyurigu paana, na buni na yavili, na duniya paana. Ka lab zaɣisi ti yi kul yi bindira ŋɔ maa, ka di chɛ ka n yina puuni di bɔra. Na diɛta daa zuɣu a kuma. Ma nya ka a yɛn ni bindiri paya gba di yuuya. Din chɛ ka n yɛla maa mi ti na koma n di pa nti yila bindira ŋɔ na laɣiri na kani. Di mi bi tu ni ti kpuɣi bɔbu maa na ka ti zali soli. Amaa nyɛ na yiŋ na chimbo maa ko n suɣa ku yihi maa zaɣa ka chɛ ba. N bɔri maa a nyɛ a daam ni dali. Oi! Ma nabi mi ti yɛn lɛbi yiŋ zali luɣ shɛli polo. To ma ŋuna ti ku yo asibaati din dahin shɛli. To din dali yiŋ n kpee bee n beni. Ko ku yɛn ai. Hali n chɛ ka n wum nyaɣisi n yaɣi. Ba yuun mila biɛhigu pam. Ka di da kuɣu da kuɣu n nyɛma ka o gaa ti zaa damgi puhi ka o gari na a yiɣisi maa ka a lihi niri hali ka o ti gari ka a na ʒiya lihiri nana wula n ʒini bo zuɣu shiri ku lihim ma ku lihim ku lihim o ni nyɛ nabii zuɣu bi ku zaŋ gari ka ti puhi ka a lihi daarim hali ka o ti gari ka a na lihiri N bi lihiri o. A zaŋ chɛm hali Darim do diata. Bo dari bo dari o shima nimaani. Diata ka zani maa diata. O. Doo ŋɔ niŋ ma binshɛɣu gba o yurila bia ŋɔ. Na biyurigu paana, na buni na yavili, na duniya paana. Paana nyɛla bipuɣimbila viɛlli ka lahi nyɛla na biyurigu. Alaafee. Paɣa dede. Paɣaba ni paɣa. Yaa naa pa kpaŋ. Paɣa a mini dunia ŋɔ zaa kpee ka bi yɛrila bi puɣinsi a kpee ka dunia ŋɔ paɣa na maa mini a viɛla. A kuli di a fila ka n chaŋ n ka saha. Paɣa na yɛlimaŋli yɛri ŋɔ a ti nya ka a ka saha din che n chani maa puuni ŋɔ yɛn nyɛ a biɛla amaa yɛltɔɣa ŋɔ ŋuna yi be a suhu ni ka di nyɛ a mini so yɛlli ka bɛ piiri mali o saawara. Din tooi niŋ ka a di mali o saawara a bukaata maa bɛn mali amaa ni bi tooi mali a saawara pam ka di muɣisi yɛlimaŋli n suhu gbaagi a pam ka di pa din diɛma a mi mi ya ŋɔ zaa di nyɛ buni m ba n-nyɛ buni maa ka a mi nyɛ nabipuɣiŋga ka man lihi nyina yi zaŋ ti kpalim zuya n-gbuni taba ti nyɛla bɛn yɛn di ti maŋ pam ya ŋɔ puuni. N nyɛla yɛn nam zuliya gba ka zuliya ka chɛ domi chɛ laɣiri lan bia ni nabia. Ma mi ni ka zuliya kpɛ ka ti dina ku bɛ chuɣu yɛli shee kam piili mali shɛɣu. Laa, ka a zuɣu ka a taɣi ma zali. N bi chɛ a taali. N yi chɛ a taali zaŋ naai ni bɔhim. Kana. Wula. Ka a ba mali laɣiri, a ba mali laɣiri. A lihiri ma wo. Zani viɛnyɛliŋga, zani nyam. Lihiri ma viɛnyɛliŋga. A nyɛla, a nyɛla. A ba buni maa zaa ni o kɔhi taba din tooi dama. Ma suhu na ʒini gbaaga. Di ti lahi chɛ ka n chana ka a taɣi ma zali taɣiri shɛli a ni taɣiri ma zali. Zuɣu a yɛla bundaan bia m-bala na shɛm. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Na biyurgu bana, na buni na yafli, na dunya bana. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Na biyurgu bana, na buni na yafli, na dunya bana. Bana nyɛla bipuɣimbila viɛlli ka lahi nyɛla na biyurgu. Bana nyɛla paɣa viɛliga bolisigu lana tapalli lana nyimyɛm lana ninyɛra lana bansi lana nintuhi lana nyingokolisi lana. Sani, na so ŋɔ ku galisi kpɛma yi mi. Ma yi nyɛla o mini paɣa kpee so ni yi gari chaŋ To a mi o mi. Bi yiŋ maa n na yuuni zaɣ Ka taa din bɔŋɔ mi shɛli. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Na biyurgu bana, na buni na yafli, na dunya bana. Bana nyɛla bipuɣimbila viɛlli ka lahi nyɛla na biyurgu. Manula ka ti chana ka saa saa. Na. Lola. Yɛli maa ka a fin daa zuɣu. Wala bɔri mo si. A fɛn mo fɛn ka a bɔri si. Ma ma tuli ni ko. Lola. Ba a sawari maa o tuma pam. Kam ni ba paɣa shɛli maa. N bi tɛha ni n bi nyɛ laɣiri paɣa maa. N tooi lan bo paɣa. Paɣa ŋuni m-bala. Paɣa na. Paɣa na. Ai, kula ti yaŋɔ paɣa na. Ai, ka ŋuni ŋɔ ka a kpɛna ka mihira ni, ma mi lee tɔɣa shɛli m-paai gari gba. Di nyɛ paɣa naa ŋun yɛtɔɣa ŋun chɛ ka a suhu ʒiya, a wum ya buni. Ai, bɔ yɛn ti ka ti ku tooi nyɛ paɣa naa. To din ʒiya ŋɔ, di nyɛla laɣiri bee ariziki ni tooi ti n-niŋ a ni ka a nyɛ paɣa naa. A gbaaya, zoli chɛ ka di muɣisa, a wum ya buni. Paɣa naa ŋuni a nyɛ o m-ma, zoli chɛ ka a suhu ʒiya, a wum ya buni. Di chɛ ka di muɣisa, a ni nyɛ paɣa naa. Yawa ŋuni m-paai ma laɣiri ti yawa tiŋgbani ŋɔ ni. Chɛ ka a suhu ʒiya ni nyɛ paɣa naa ta, a wum ya. Isma. Paɣa shee ka ma, Ba yi chɛ paɣa naa. A nyɛ paɣa naa, kpɛm puɣisi. Paɣa naa, laɣiri beni. Ka mi ti beni, ka niŋ din nyɛ shɛm ka nyɛ paɣa naa. Ka ku chɛ ka di muɣisi a hali ka a gbaai gbaai di ka. Ka paai alaafee. Eh, din chɛ ka n yɛla lala ŋɔ maa yaa, wula ka a bɔri ni n yɛla n naan doli bi sola a yimo yɛla? Ma diata. Wula ka a bɔri ni n yɛla a yimo yɛla? Ka daa nyɛ n suhu ŋɔ maa di bi pɔmpira. Eh? A suhu maa bi pɔmpira. Ni ba ko. Ba ka n mi o ti ni di tab wahala shɛm ŋɔ. N nya o ni di yɛn zani yim ni yili ŋɔ ni m-bila m-bɔri o. Eh, yi di tab wahala o, yi bi di tab wahala o, pa ni bɔri shɛli m-bala. Paɣa na, a yɛn na yili paɣa na, Man bɔri ni a kpɛhi o la dundɔŋ ŋɔ ni. A gba yaa, m bɔri ka a kpɛhi o la yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ɛɛ, din be di puuni, n taba yɛla ka a mi dali shɛli din chaɣi m bɔri ni a chɛ ka paɣa na kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. A nya paɣa na, a mi ni o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Gbana ŋɔ maa, nam ŋɔ maa yi lu, a ni tooi di li. A bi mi. To a bi mi yɛla m maa, di zuɣu ka m bɔri ni a chaɣ paɣa ni a kpɛna ti yili ŋɔ. Ka chɛ a ni doli so ŋɔ ŋun yaa, ɛɛ man pun yɛla yimo yɛla ni. Ma ka zuŋɔ ka n yɛla ni a yimo yɛla ni. Din beni m-bala. Zuɣu kpaŋ a maŋa m-baŋ a yɛn niŋ shɛm yaa ka paɣ ni a kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Dan shɛli ka a gba yɛli ka a yɛri ka a zuɣu zaya yaasi. Din beni m-bala yiɣisima. M ba ni lihi di zuɣu. Ai, man yɛla di. Din beni m-bala. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo. Ŋun su bi pɔmpira. N bɔri ni a gba ti ti yɛli, dan shɛli a gba ti yɛli gahi a bɔɣu n-yɛli labi a bin ŋmaa ka di bi nyɛ ŋuna ayi di kuli bi nyaɣim ni na n-nyaɣim ta bela bela. Ai, hey, chɛra. Suɣulo yuŋ maa diɛma maa diɛma san diɛm bia ŋɔ amaa ka na sɔɣi maa yuŋ maa diɛma maa. N sɔɣi maa bɛ sa ku bɛn bɛn ti kpaɣi daya maa ka n sirigi waa maa a sa bi nya ni wali wali shɛli nyɛma ka bihi maa maŋmaŋ n bɛ yɛn yɛli di a yɛli di a ti ti yɛli ni n gba yɛli shɛli a sa nyɛmi nyin yaara dagɔri amaa doo kam mi dagɔri doo kam mi dagɔri maa mi a yin dini maa di lan yaɣi Aba aya. Chaɣi ni ku yi wahi maa din taɣali ka yi bɛ mali diɛhiri dini maa la. Ansira. Na, doo nyam paɣasari viɛla. Ka nira nyɛ bi yuli maa naan bu. N chaɣi dini ku bia. La n pun yɛla dakɔri suɣu ŋɔ maa yɛltɔɣa. Tuma ni ʒiya ŋɔ maa ka laa paɣasari bihi ŋɔ maa bee tɔɣa m-bemi. Ti ya ŋɔ zaa bino kɔŋko yɛltɔɣa din be maa suɣu ni kaman yi nyu binshɛɣukam zaa yɛn niŋla dɛdɛ ti ma. Bia maa suhu gahi o pam. Ŋuni n-nyɛ ŋun? Paɣa naa ka n yɛra maa. Oh. Paɣa naa bɔ n-nyɛ paɣa naa? Ŋuni n-nyɛ o? Oh. A ni ti alaafee. A bi mi mi. A mi ni ti ʒi tam shɛli ŋɔ maa, do so ŋun yɛn bo paɣa naa, o ti ni tooi di ti yom. N ti a bi mi la, di zuɣu man ni niŋdi ŋɔ maa yaa, man bɔrimi dahin shɛli ni bɛ ti bɔri ma yiŋ ni di bi chɛ di nyɛ buni. A gba, amaŋ mi m ba buni yɛla. Di zuɣu ni ti yɛri ka a yɛri binshɛɣu ni bɔ n-lee nyɛ paɣa naa di ni ŋmani lahiʒiba pam. Ʒilinsi m-bala maa. Miri ka a ti lan yɛli lala. Di zuɣu ti ni ku yɛn niŋ shɛm yaa. Ban dihi tabili ni kaman yi bɔri a sɔŋsim a sani zaŋ kpa mini zaŋ kpa paɣa naa nyabu polo, a nyɛla ŋun yɛn sɔŋ o. Bee ka laa? Man ku tooi sɔŋ o ŋuna n doo, man ku tooi sɔŋ o. A ku tooi sɔŋ o? N ku tooi sɔŋ o. Hali ka yiŋɔ buɣa zuɣu man ku tooi sɔŋ o. Ŋun man yɛn nyɛ nyaɣisim ka je. A ka daa tɛhi ni man ni nyɛ paɣa naa man je. Dinzuɣu man ku tooi sɔŋ a. N zuɣu ku yihimi li a tɛha ni n ka a sɔŋsim. Paɣa naa bɔhiri m be shɛm maa, n yiŋnima n tooi di asibaali hali ni yuŋ. Ka nabia a bi mi la laɣiri n boro a yi ka laɣiri ka chaŋ ni na yɛn boli bɛ ka o ba ti kpi a ni tooi mali na kuli ka bi di yɛli la ka a di zaŋ to yiɣisi chaŋ di ku zaawuni ŋɔ n mi naan labi na. Naa nyɛla bipuɣimbila viɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. Nachimba n-tiri. Ka yi ti kpe ma na wuntaŋ zuɣusaa la, bo ka a sahi ka yi kpaŋ yi maŋa. Yi mi binshɛɣu? N yɛn tin ya la yɛtɔɣiriba shɛm. Lala yɛtɔɣa maa mi di nyɛla anfaani yɛtɔɣa din ni tooi gbubi ti lala hali ni ti nyɛvili tariga. Ŋun daa lee mi di Fishɛmbila, Fishɛmbila so daa ku be nyaaŋa ŋɔ. Tɔ! Fishɛmbila yaa. O daa kani n-yɛri o daa kɔŋ o nyɛvili ka di nyɛla yɛtɔɣ shɛli n-daa chɛ ka o kɔŋ o nyɛvili. Bɛ daa laɣimla ʒii ni ka gɔndi tab paɣiba. Bɛ ni goli tab paɣiba ŋɔ ka zama ti niŋ n-yɛrila kuli ka bɛ laɣim tim di. Bɛ ni laɣim tim di biɛɣu ti yɛn nyɛ ka shɛba ŋun kum o nyɛvili. A ni o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ so n-yɛn wuhi ti ni ti yi laɣim ʒi ʒiini ti di laɣindi tab paɣiba. Ma ka so n-lan yɛn wuhi ti laa? Di zuɣu n-nyɛ a ku mi ka a kpee o laɣiri paɣiya ka za, to a chihir o, hal o ti bi lan laɣir o gba a chihir o. Yi gbaaya? Di zuɣu din lan beni yi nyɛ bɛ ni yi boli binshɛɣu ninkurilim la. A yi bɔri ni a beni ni a ti saɣi ninkuri maŋli, to di tumi kadama ti banima ni ti manima ka di kɔŋko hali a yi bi mi o ka o mali zab piɛla ka nyɛ ninkurigu bee ka nyɛ a ba kpee, di tumi ka a tooi jilima. Dominsi ti zaɣ yino kam bɔri ni ti sa ti ʒe ti banim ni ʒe ʒe shɛli ŋɔ maa. Di zuɣu biɛhigu ŋɔ puuni ŋuna, ladabisi ŋun nyɛla mana ka di jilima ka n yɛri maa, di nyɛla mana ka di yi ti a jilima, a gba yɛn ti ma la jilima. Di zuɣu a yi nya ninkurigu ka bi ti o jilima, ban doli a nyaaŋa la, a gba yi ti sa ti leei ninkurigu, bɛ yɛn lihirila a ni daa bi tiri ban be ti tooni ni jilima la, bɛ gba bɛn ti a jilima. A mi yi gbaai ni yɛli shɛm maa? Di ni yi ti su ka yi nya ninkur so ka o yina chani suɣuri la, o mi yaari yaɣili zuɣu yɛn kpamyala jaande ka ti tiri ninkura jilima. Yi wumya? Din ku beni m-bala. Di zuɣu yɛn chaŋla, yɛn birigila mɔɣu ti deei. Nti bo ti lihi ŋɔ, di zuɣu chɛya ka m bela zali soli ka deei ka chaŋ. Naa nyɛla bipuɣimbil piɛlli ka lahi nyɛla naa. Paɣa ŋun na beni pam, paɣa ŋun na beni ni ti di. N daa chaŋla n gɔri buni chaŋ n chana ka ti ti nya adawla n be suɣuri. Tin daa tuhi so soli mɔɣu soli. Ka n daa kuli chana ka kuli niŋ bi yiŋ maa n pa baŋ bi yiŋ maa ni. Laa. Di kuli bela nyaaŋa ŋɔ maa n mi ni daa nya o maa ka a kuli laɣisila bihi n kuli piɛ o shɛhi ni n wuhiri ba hankali dahin shɛli yɛltɔɣa di daa kpɛma pam. Laa. Ti zuɣu ni bo saha ka ti chaŋ dinni. Pa ka ti kuli yɛri ka nyɛ ʒiya fola. O mali alaafee shɛm. N daa yɛn chaŋ, mi ni daa yɛn chaŋ dinni. N ŋɔ saha shɛli kam bɛ kuli yɛli yɛltɔɣa zuɣu bala. Bɔmbɔŋɔ mini a yili maa ni o ʒi yili maa o zaa bala ka o ʒi. Di saɣiya, di zabiya. Paɣa naa gafara. Gafara paɣa naa. Paɣa naa. Paɣa dede. Paɣaba salima. Wa paɣa naa an tiri. O ŋɔ na kpalim maa salima maa gba n bi deei n bi tooi puɣa. O yi ko ʒila kpɛ ŋmɛri pɔhim. Paɣa naa alaafee n yɛn suham ka di chɛ ka niriba ŋɔ ti ti laligim biɛla ka ti di di fiila biɛla. N ni ku bɔrila mi biɛli fuŋ ŋɔ ti di fiila. Paɣa naa alaafee ka yɛn deei n bɔri ni m mali ti fiila maa. Di nyɛ dini? Paɣa naa n yɛn bɔhi a ni bɔhi shɛli ka a labisi ma li. A mi ni tooi bɔhi a li? Ni tooi bɔhi. Paɣa naa o yulim mi. A ni yuli o maa a bi nya ka nam ni veeni ma pam? Nam ni veeni la ŋɔ pam. A ni yuli o maa a bi nya ka n ŋmanila naa? A ŋmani naa. Paɣa naa di niŋ ma nyaɣisim pam a ni labisi ma bɔhigu ŋɔ maa shɛm maa. Paɣa naa ka yɛl a yi ni ata n-chɛ ka m bɔh a lala bɔhigu maa. Paɣa naa n suhu gbaaga pam. N suhu gbaaga pam ka biɛla ka nyɛla maa. Paɣa naa a yi di saɣi n naan yina n yɛn laɣim ma ka ti yina bɔha ka di lan nyɛ ma ka di leegi m paɣa. Ka biɛla ka n yɛra maa paɣa naa. Kom a noli. Di maa nyaɣisim bo paɣa naa. Jɛla, maa ni bɔhi ti. Naawuni, n bɔhi ti ma bi chɛ a taali. Paɣa naa. Paɣa naa ka a bɔhi naa. A nya paɣa naa? Alo, alo. A nya paɣa naa? A ni ku nya ma maa, a ni tooi gbubi ma? Ai, paɣa naa gbubbu ŋ-ŋɔna a ni gafara. Ya ŋɔ so bi kɔri nyɛndi ma. Ya ŋɔ so bi kɔri nyɛndi. Nachimbihi maa zaa ni ti chaŋ kpariba man be tooni. Yi siba sizani, sizani, siba. A ni bɔhi ti ma ka so bi kɔri nyɛnda di zuɣu ka naan kamina nti kuli nyini ŋɔ, nyini ŋɔ. A furi furi gba zaŋ a yɛla cham di. Naan gum ma ka n ti kula. Garima, gari chama. Ka a zo ka a naan ŋmani naa. Tin shɛli naa ka a ŋmana ka ya ŋɔ naa. Garima, chamsa ka man nya a naba polo. A ku chaŋ? A mi o lihiri ma ka kuɣili n-lu o tibili ni maa. Chamsa ka man nya a chɛrili. O daa ya hali tɛli ni ka o kɔri maa ka o kuli ya maa ŋmani ŋun ni tooi kuri yo bina cha bi zali bi maŋ ku kpaŋsi. Zuɣuri maa di ŋmali bi tooi ba mi bahi na. Alaafee. Yi mi n-go ŋmaligi ŋmaligi la yɛla kan ka ni. Paɣa naa ka ʒini ma. Aunty. Naa ka yɔŋ bɛ wula. Naa. Ka ti fahi ʒi kpɛ taba. Ai, a mi ka biɛɣu kam tu ni daadam mali suhupiɛlli. A ni tooi teei dahin shɛli ti ni daa chani ka tɔha soli daa puuni n-ti N teeya. N teeya. Dindali maa, dindali daa nyɛmi siligu ni nya. Ni daa nya daa liya pam ka a gari maa. Dindali hali ni zuŋɔ yi ku ʒiya kaman a yɛla ku bela n suhu ni. Bɛ ŋɔ maa man bi baŋ. Di zuɣu ka yɛya shee n-kana ti baŋ a yiŋa. Bɛ ka pɔha, di ni ku tahi ti na maa ka binshɛɣu. Oo, ai, ma di kpalinla lala ŋuna, mari n-ka yɛtɔɣ shɛli. A ni tooi lɛbi n zuɣu? Ha? N so n-ku gbaai ni n zaŋ a niŋ n zuɣu. Oi! Yɛlimaŋli, aai. Wula? Nyin maŋmaŋ mi ka n ku tooi zani a tooni, balli m mi na ti dola. Lihimi ti ni be yiŋɔ ŋɔ, ka pa ni puu soli ka a daa nya ma. A na mi n-kul nya ma ka n gɔri yiŋɔ tiŋ puuni. To baŋ ma. Ka ŋɔ mi yaa, man ninsal n-nyɛ ma, ninsal n-nyɛ a gba, a ni tooi lɛbi n zuɣu. Eeh, ninsal n-nyɛ a, ninsal n-nyɛ ma, amaa ninsalinim maa bela tab ni. Di piri a ni be kpe ŋɔ maa, yi chanila puuni, ma hali puu maa gba, n suhu ba ti ni tooi chaŋ. N suhu ku ba tooi kana kpe ka m mana doli chaŋ puu maa la n-doli kuna. Ma din ka shɛli. Dagbamba n-yɛliya ni kɔŋ o mila o saɣidirili. M mila n saɣidirili. Di yɛligu ka n yɛr a ŋɔ maa, ka n saɣidirili n-nyɛ a. Lala ŋuna a ku tooi baŋ, a ku tooi baŋ a saɣidirili ni nyɛ shɛli. A ku tooi ku baŋ a saɣidirili ni nyɛ binshɛɣu. Bee a ni tooi baŋ? A ku tooi baŋ. Laabirata dabiɛm mali ma pam, man ku tooi saɣi li ŋuna. Dabiɛm mali ma pam, domi saha shɛlikam n ŋɔ yɛtɔɣisi ka m paɣa yɛri ma. Ni miri ka n kpɛri yɛla ni, domi ti ni be yiŋɔ ŋɔ ti ka shɛli, ti ka so tooni, ti ka so nyaaŋa, ti ni mi ti ni niŋdi shɛm. Di zuɣu yɛn suh a mi n naan tooi saɣi to amaa dahin shɛli zuɣu. N ku mi a ni zɔri binshɛɣu maa, a lihimi ni nyɛ nabia zuɣu. N yi niŋ binshɛɣu bee binshɛɣu yi niŋ, naa ni kana ti gbaag a n-darigi a tibi. Di ku tooi niŋ. Ka n ku beni ka di nyɛla n suhu m-bɔri bini, ka naai ka a ti gbaai ni o darigi a tibi, din ku tooi niŋ. A baŋ lala? Di zuɣu di zɔrila a dabiɛm. Di zɔrili. N naan ku zo, to amaa Dagbamb n yɛli ya, Naa yi ku mali kpali, ni nyin dam baŋ ni a mali kpali, di ti chɛ ka so tua ka a yi a zabili. Di zuɣu din ku beni m-bala. A yɛla to n ti a ku be yiŋ ŋɔ maa din tahili dama a bi yira nyin ku bemi n ku mi binshɛɣu kam din beni ni nyɛ a yɛla ni to shɛm maa o di pa taali n labi yiŋa di yɛn shɛli kam. To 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 ŋumiya. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Dagbamb n yɛli ni a da kaɣili kɔbiga a bi labi shɛɣu n na kaɣili pɔi ka naan fabili nabia n-nyɛ a ka a bɔri ni maŋ ŋun ka binshɛɣu shɛɣu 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 ŋɔ ni n lɛbi a zuɣu. A yɛn ku ma mi? Aa! Chɛ ka n zaɣisi ka m ma na daa. Ma ni kpɛrila duu ŋun kali na nya n ʒiya. Ka yiŋ bɛ wɛ? Nna. A na ku ŋmɛrila pɔhim. Biata. Mi ba ku. N ni pun bɔra n gba ka a tiri kana shɛm maa. Alaafee. Alaafee ka pa alaafee. A kanna maa na niŋ ma nyaɣisim pam. Diata. Meba. A yɛn mina biɛhigu maa yaa. N bɛn sɔɣa. Saha pa paaya ni ti zali li soli. A ni yɛli shɛm maa n bi baŋ di gbunni. Yɛn mina biɛhigu maa. Yi saha pa paaya ni ti zali li soli. M be baako, ma ka daa ka a yɛn yɛli? Lala ka ti daa tɔɣisi. Paɣa n suhuli m be baako. Hali n tuma mi ka a lan Diata, Isma, a ni niŋdi shɛli ŋɔ yaa, di lan ka di di lan ka anfaani shɛli. Ma ni ku yɛla shɛm maa, ma ni yɛla shɛm, ni mali shɛm ba, din be n suhu ni ka n yi yɛla m-bala. Man bi bɔra, man bi lan bɔra. Ma ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ, ninvuɣ so ŋun be n suhu ŋɔ ni ka n gbihiri tuuri o ni gom shee, ŋuni n-nyɛ paɣa naa. Ai, zaŋma bahi, zaŋma bahi, zaŋma bahi, m bi bɔri yɛtɔɣa. Di yi pa paɣa naa, man bi bɔri so ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni zaa. Man dee bi nyɛ paɣa naa hal ka ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ zuɣu ni kpi ni do kolim. Kam kam mi yi niŋ nyɛ paɣa naa ni niŋ nyɛ o. Dinzuɣu di yi pa paɣa naa, man bi lan bɔri so. Dinzuɣu man mina a yɛn zaŋ o tariga, man mina ti zalila tab soli maa. Ti ni ʒi shɛli ŋɔ, ti yiɣisima n-kuli ka miri dahin shɛli kam ka a ti maani lan kana n yili ŋɔ. Din beni m-bala ka n zaŋ ti a, zuɣu yiɣisi kuli. Di baako paɣa n suhuri ka lahi ka ti daa tɔɣisi paɣa n suhuri n suhurimi. Diata wula n je ka tim n je mali yiɣisi kuli bi di chɛ ka di chɛ ka di chɛ ka mina mali taba yiɣisi kuli yiɣisi ma chɛma chɛma. Kuma ka lahi ka ti daa tɔɣisi abba m be baako paɣa n suhuri. Nyɛma Diata a ma bɔri yɛltɔɣa chɛma di chɛ ka mina zabiri wula. Ai, niri jɛ tiŋ nɔ chɛma wula. Ai, niri nɔ tiɛhi o tiɛhi tiɛhi suma maa ka ti bɛn ʒiya gabiri niri yɛla la. Ai, ŋun ma nyɛ din viɛli ka je saɣa ya chɛm ka chɛma ni. Paɣana kam ka yɛn nyɛ paɣana an ga paɣana ni. Nyama, ni ka ala kana yo da shi kam. Ba na mala ta wula. Allah za a pon mura yo ni ta dan ba yo ni. Chop bin libi libi ŋɔ. Pana nyɛla bipuɣimbila viɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. Pana nyɛla paɣa viɛliga. Ai, m paɣa n yi mi ni ti deei n ti nyɛ nyaa ni nyɛ gbaali kuna ka ti deei ka ti niŋ bindirigu. Ai, naanzu a ti ku lan yi, a mi ka n deei n lan ka yaa, n kurigiya zaa. Ii, naanzu n je a yibu maa lala. To, m paɣa chɛla, yɛtɔɣ shɛli m-be n suhu ni yaa, n bɔbi ma hali. Ka di nyɛla wula? N sa ʒila samban ni n yɛrila ti gampili tia ŋɔ gbuni. Ka paɣa naa ti kana. Ni ŋun bɔri ma mi. Ni o niŋla bo? Ni o bɔri ma mi. Wai. Wai, ka a yɛl o wula? Ka n yɛl o, yɛma m bi bɔra. Kuli ʒiya ni a bi bɔra. Dama paɣa naa ku tooi kpɛna ti yili ŋɔ. Ai. Nabipuɣiŋga n-nyɛ a, wula ka a ni tooi niŋ kpɛna ti yili ŋɔ? Bɔɣu ti mala. Wai, kuli saɣim, kuli ʒiya ni a bi bɔra. Ai, man daa ku yo Yɛlimi o ni a bi bɔra. Yɛlimi o ni a bi bɔra. Man daa ku yo yɛma bi bɔra. Wai, ka daa di zuɣu ka o daa kana yili ŋɔ maa. O daa kana la yili ŋɔ. Ai, man daa kuli ʒɛmi ni m mali buɣim daaŋ ŋɔ ni. Ka o mini dee bipuɣimbila ŋɔ, paɣisaribila ŋɔ nti niŋ gaafara ka kpɛna. Ka n niŋ ba maraaba ka bɛ puhi. Kɔyima m paɣa chaɣ n deera, chaɣ n deera, maya oi, paɣa naa chɛla. Ŋuya, bɛ ni daa mali buɣim. Oi, ka paɣa naa ni tooi kpe ti yili ŋɔ. Oi, m paɣa Oi, a ku tooi ti saɣibu ŋɔ ŋuna ti ku tooi saɣi paɣa naa na nyam ŋun ŋmana. Ka di lee nyɛla du kpulli ŋɔ ni ka ti zaa yɛn be bee ya? To mari n kani n be m bamdi maa. Oi! O ku tooi kpe yili ŋɔ. Din ŋuna yiɣisi baŋ a ni niŋ shɛm ka ti di. Chaɣ m mali buɣim. Paɣa nyɛla bipuɣimbila piɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. Ka paɣaba ni bihi bɛ wula na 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 gama shi to eh a bɔligi maa ka ko yɛn doli shira ti gom di ba di niŋ kutuma saha n yi wum di lɛbi di bɛ a yɔŋɔ n ku labi ti kpɛ puuni. Yɛlimaŋli to ni bola maa alaafee ka paai alaafee n dapali maa. Eh, a dapala. Ŋun niŋdi paɣa naa kuri. Oi, naa maa. Oh. Ŋun niŋdi paɣa naa kuri. To. Ka yi yɛ n bola na n ti pili mala saawara ka ti baŋ ti yɛn kpɛri puuni shɛm. Di zuɣu chɛ ka n ti mali n bola tima maa na. Wato a dapali niŋdi naa maa kuri. Ka boli maa naa ti kpirigi ma tini ka ti baŋ ti yɛn zaŋ ti zuɣuri kpaɣi taba ka di gbaai bɛ to Naawuni ni mali li Naawuni ni mali li din nyɛ shɛm yaa Dagbaŋ kpamba nyɛ ka bɛ yɛli yaa ni zuɣuri ayi to a niŋ kookali pam to di mi yi nyɛ binshɛɣu kam yaa a nyɛ bia naa maa ŋun ŋun deei li pɔri ba sokam be dundɔŋ maa ni ka yɛn doli so shɛli kam ka a nyɛ naa maa Nyin dee ni kpahi nti baŋ ni mani ka a yɛn mali shaawara ka a bukaata mali ŋɔ maa to ni kpe din ni mari zuɣu ka ti be nayili maa di zuɣu a ka be muɣisigu yaa ti ka a suhu doya di zuɣu ti di di saha. Kai bi chɛ kuli ŋɔ ai kuli nyini bi yi kuli yɛla ni. Gama she to da patare an yi mu ŋɔ an yi mu ŋɔ ba di yi shɛm yaa di kuli chɛm ka an yi mu ŋɔ. To ai ta kana don wani dolsi ni la to ai ku ba ni ku ke ma an fo yin za kun ka so ban wo an yi mu an yi mu an yi mu kun kun lala. Ana nyɛla bipuɣimbila piɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. Gafara ka yɛ ka bi yaɣa bɛ ka niŋ gafara ka di ko lala paanu bɛni paanu bɛni kai ka de paanu bɛ kan ti kuli je a ko ʒila dini kan je n ku yɛli paanu bɛni paanu bɛni ka bi ku naa dam ma paanu ma paanu a tiri naa. Naa naa n gba bɛni n bi baŋ yi sani. Ti gba mali alaafee. Ka wula ka di baɣiya lala? Ai, n kuli yimla ni n ti ŋme pɔhim. Lala. N ku zaŋla zaɣa maa deli ya ka ʒiya n kariti binkɔbiri. Dama a bi kariti ba, bɛ gba kamina ti zaŋ di zaa n-vali li vilivili. Ka di zuɣu ka a yina ti kpɛ ŋɔ maa. Binkɔbiri maa bɛ yɛla yaɣiya. A ku deli li lala ka bɛ deei ka bɛ ʒiya lihiri li. Bɛ zaŋdi li mi ni bɛ bahi li yoli. Ka ŋɔ maa alaafee ka n kana ŋɔ maa. Deei garim ni ti deei ti ti deei ti gbaai yɛltɔɣa. N yɛrila deei ti bia ŋɔ maa deei deei paɣa naa. A ni paɣa naa ni ʒiya ŋɔ maa yaa maa mi ni paɣa naa ni ʒiya ŋɔ maa ka ninvuɣ chɛra chɛra. To di bi tu ni o ti yɛn bo ʒii ka bo deei a yaɣi. Paɣa naa ni bala maa o yaɣi yaa ninvuɣ kparigu zuɣu. Di zuɣu ka n yɛli yaa ni ti ʒini ka ti kpaŋ ti maŋa. Gbaabu ŋɔ yi ti kuli yɛn gbaai ka di lee nyɛ ninvuɣ gahinli. Maa gba maŋmaŋ mi ni deei paɣa naa bi tumdi deei ninvuɣ kpɔɣiŋgu zuɣu. Di zuɣu kaman lihilihilihilihi yi ŋɔ zaa ti kuli leei yi ŋɔ bipala maa zaa ti nachimbihi maa. Maa n-nyɛ ka deei Gamaʒi, Gamaʒi bia ŋɔ maa. Ni o ti o deei o bo o. Ti so ka n yɛli ni n yɛla ka a leei di zuɣu. Tɔ, tɔ. Ŋun maa ka a ti yɛli shɛlikam zaa maa. N zo di nyɛ shɛlikam, a ni wum din beni. Di zuɣu paanu, n kuli n kɔri niŋ gbaliŋ ni labi yiŋ polo. N gba daa niŋla ka a kpisi maa ka gba lee zaŋli bahi ka di pɔhim ŋmɛli. Tɔ. Di zuɣu ni labi yiŋ polo ka o bia. Wa, paɣa tete, paɣa tete. Di zuɣu ni labi yiŋ ya. Alaafee. Alaafee. Ka ti kpɛma na wuntaŋ zuɣusaa la. Tuɣu kana la puɣu. A di tabili ni alaafee. Alaafee. Tuɣu kana la puɣu. Oo, di pa taali, di pa taali. Binshɛɣu ka a kuli niŋda ka di kuli niŋdi ma nyaɣisim. N gba ku kana zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ na ti piɛlli tima n gba ka n bɔŋɔ. Bo? A yi kuli laɣisi bihi maa ʒili n diɛmdi ba diɛmdi bee a mi yɛltɔɣa bi ka n yɛri ba maa ka bi kuli daari lari. Din ka gba ku fiila ka kana daa ti yɛli n gba ka. Ai, ka yɛltɔɣa shɛli n nyɛli bɛ yi kpɛrina mi ti puhiri ma ka n dee n diri ba biɛhigu fiila. Ka chɛ ka yɛltɔɣa shɛli n nyɛli. Man gba kpɛmina ti puhi a, maa n tooi diri ba. Oi. N dani bia kaman bi kana a sani ti ka a ti wuhi ma hankali, man sani ka a ti kanna. Ai, ku chɛ ka n gba paagi na ŋɔ. To di pa taali. Yɛlimaŋli tɛha shɛli m-be n suhu ni pam zaŋ chaŋ n ya paɣa maa polo. Di zuɣu n dii ka yɛtɔɣa pam. Yɛtɔɣa gaŋ kɔŋko ka n yɛn yɛla, ka di lee ku anfaani gari bin gaŋ bukaata. Binshɛɣu m-be biɛhigu puuni n dan bia n suhir a noli m bɛn tu a mi. A nyɛ nyin paɣa a yi be tiŋ ni ka di nyɛ nachimba bela tiŋ maa ni. Nyin paɣa a yi bɔri ni a mali jilima. Nyin paɣa a yi be tiŋ ni di tumi ka a be biɛri shɛli din yɛn chɛ ka a mali jilima a paɣa taba sani ni tiŋ maa ni nachimba sani. Dini n-nyɛ Naa. Yɛltɔɣa maa ni zali din niŋ ka sariti bala maa, zaɣa niŋ so ni labi la. To di ka taali. Ti chaŋ ka kana. Di ka taali. Di ŋuna ka puhi ya yiŋnima. Naa. Yɛtɔɣa bɔ n-lee ku bɔŋɔ maa? Paɣa naa. M bi mi paɣa naa ni bɔri binshɛɣu n sani. Paɣa naa nyɛla bipuɣimbila piɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. To n ma puɣin saam n ma a saami n bɔŋɔ maa n ʒimi ka bi kpɛ ma na n ti puhi ma to naa mi zuɣu ka bi kpɛ maa ka n yɛn yɛli n tim bia maa ni o zo n bola ka a kana ka n zaŋ lahabali maa zaŋ ti a ka a gba puhi ba ka baŋ san shɛli bini bala to ka yɛli a yina ata n ba piri gama n ʒi o dapali n bɔŋɔ maa ka o zaŋ o kpɛna ni bi ti puhi ma ka n ba piri gama n ʒi o zaŋ o nolini lahabali zaŋ tima ni o dapaligu maa n daa nya ka niŋda korisi ka o yɛli ni o zaŋ o dapali maa n doli kpɛ maa na ti zaŋ lahabali maa zaŋ tima mee to Dagbamba n ŋmɛ bi ŋahi ni baa ŋɔ ka a di piri. Di zuɣu ka a yɛn boya na ka bi gba ʒiya ka n tɔɣisi yɛltɔɣa maa ka di doni ka tam kalinli zuɣu. Di zuɣu a saami n bala. M ba gbali maa di niŋ nyaɣisim pam. To. O bia ŋɔ daa pun taɣi ma zali kaman yili o yɛn suhu bi gbaagi o, man je o, man je laɣiri lana. N ka laɣiri ka m bɔra. N bɔrila n suhu ni du so, aa n suhu bi bɔra ka yi zaŋ laɣiri na, bɔbiya na laɣiri. Man je o, man ni je bɔbili si ya. Bi lan ka kpe yin di bɔri ma, man je lala. M ba pira, zaŋ a dapali maa ka yi labi yiŋ ka m boli paani ka m mini o ma ʒili n gbiligi o mari tibili lahabali din kam beni ni ti m bola di zuɣu labi nyɛ yiŋa. Dagbamba ŋmɛ bi ŋahi ni kpɛm ku do yiŋ ka bee busaa o zuɣu din ku beni m-bala labi nyɛ yiŋa di zuɣu m paɣa. To. Paɣa naa nyɛla bipuɣimbila piɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. Binyɛra. Antire. Naa. Paɣa ka ya ka a chani. Yɛra sambani. Bɔra. Anayo, yeah. Anayo, yeah. Anayo, yeah. Anayo, yeah. Na biyurgu bana, na buni na yafli, na dunya bana. Bana nyɛla bipuɣimbila piɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. N bɔla booni shɛli ŋɔ maa. Alaafee ka n bɔla maa. To hala ka so ʒiya ka saam shɛba kpɛna a baaba sani. To mi mi so kpɛna a baaba sani naagi ka yi ka a baaba ti boli ma. Ti yɛli ma saama ni kana ka a niŋ ba shɛm. Paɣa naa a niŋ lala saamba maa shɛm maa di bi niŋ ma nyaɣisim. Dama lala saamba maa di pa shɛli yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni bɛ ni nya azichi. Yɛlli kam bɛ ni nya li. Ka wula ka daadamanim yi polo yɛn ni bi bɔra ka a maai ma ŋmɛri tihi ginda? Paɣa naa, a ni niŋ shɛm maa di niŋdi ma nyaɣisim. Paɣa naa di bi niŋdi ma nyaɣisim. Di zuɣu ka n bola na ni n ti yɛla ni a niŋ shɛm maa di bi niŋdi ma nyaɣisim. Di zuɣu lala niriba maa bɛ ni ku nyɛ bɛn yɛn bɔha, bɛ ni nyɛ bɛn yɛn gbuba yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni zaa, ma mi nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi gbuba paɣa lala saamba maa. Dama saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ yaa, so bi ʒiri nyɛvili gɔ n-chana, a mi zuŋɔ bee biɛɣuni. N Duuma Naawuni yi kul bɔhi sanchi zuŋɔ zuɣu, lala ninvuɣ so bɛ ni yɛn bɔhi maa, bɛ ni yɛn ʒini gbana maa zuɣu. To azichi mi bi mali li, ka wula ka a be luɣ shɛli a ni be maa? M ma ŋɔ yaa, nyini kuli ni ariziki ariziki maa, di ku beni m mi suhu bi gbaagu, man suhu na ʒin gbaagu, man je o. Ooi! Naa zuɣu a ni nyɛ ma didi ti nyu baa nyuɣu ma, ka n di kpi. A je o, to ka pumpɔŋ ŋuni ka a suhu lee gbaagi? Yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ zaa ŋuni ka nyin suhu kuli gbaagi? Baba, yi ku niŋdi ma, yi chɛrimi ka n chaŋ ti piigi n suhu ni bɔri so. N niŋ ma lala ka n piigi o, ka yi kalinsi nya di yɛn mali ma m-bɔbira. N gba mali n suhu ni bɔri so. Mi a suhu, a mali a suhu ni gbaai so. A mali a suhu ni gbaai so. To ŋuni n-nyɛ ŋuni? Suɣuri. Ŋuni? Suɣuri. Ka o kuli be yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni? Kuli la yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni? Nyaŋ ŋɔ, m ma pa nyaŋ kurigu maa yaaŋa maa. Suɣuri? Ka yin ti chaŋ ti bɔrila suɣuri? Yɛli ma ni ŋuna man ʒi o, dama m bi gɔri fɔŋ. Suɣuri bo? Tɔ, di viɛla. Di viɛla, nyin dee ni bɔri suɣuri ŋɔ, di viɛla. Di bi galim, a baaba yi kana ni yɛl o ni m bola na ka m mi na ti ʒini, m mi mi maa, mi mi di nyaŋ ti. Dama a ni yɛli so maa, man yi yɛl o pa shɛm ŋun ni ʒiindi zɔŋ ni ka bɛ kpɛrina ŋmɛri ni puhi ŋɔ maa, ŋun ni tooi baŋ lala nira. Ma ku chaŋ yi yɛli ma ka chɛ man jo yi yɛli so ŋɔ man jo. To. Ma nya nɔhi maa piɛla piɛla ka o ni maa chaŋ yi ka labi. To. Anayo, yeah. Anayo, yeah. Anayo, yeah. Anayo, yeah. Na biyu bana, na buni na yafi, na dunya bana. Bana nyɛla bipuɣimbila piɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. Ka naa nyɛla paɣa viɛliga polisigu lana, tapalli lana, nyimyɛm lana, ninyɛra lana, bansi lana, nintuhi lana. Sarki gafara. Na zo. Oi, sarki. Amar habi. N goya. Na zo ku kpaɣ kpaɣ n kuɣu ŋɔ na. Di saɣaya, di saɣaya, ku chaɣ ʒini paati. Di saɣaya. Na zo. Sarki. Na. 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 Sarki. Na. Oi. Oi. Abin gɔŋ bɛ o. Na. Sarki. To. Di gɔŋ maa alaafee. To, na zo. Ban kuli ʒimi ka na kuli ya ya biɛɣu maa nee maa ya na kuli bi nya. A yi ni wurim jɛma, bɔ so ka a tima naa zuɣu. Biɛɣu n-nyɛ ka ti bi gili nyɛ yɛli gbahira di bi maani ti. A gbaai lala. O sariti yɛli gbaai shɛli mi ni gbaai zuŋɔ ŋɔ din kabi gbali. Din kabi gbali. Naa zuɣu alaafee. Ka alaafee. N kuli gilila n yiŋ maa nyaaŋa. Yɛn daa niŋ nɔbihi nyaba din nyɛ shɛm. Maa kuli kanna mi ti nya ti ya maa nyaaŋa di paɣa nyaankur so bi beni shɛli chi o lala yaaŋa maa. N paɣa bɛ ba? Bɔ ka o yaaŋa niŋ? Shɛli chi di chaŋ kuli na ka a kɔbi naa ka o kuli zaŋ paɣa naa. N niŋ wula? Ka bɛ kuli ʒiya ka di kuli nyɛla kpakpakpakpa bɛni mi bi ŋum yɛli yɛltɔɣa ka n kuli fahindi ʒiya n yɛli ni n wum dina din ti kuli yooi ma zaa n ti nyɛla paɣa naa mini bidibili ŋɔ o ni kaavuli o ka wahu. Kai naa so! Sarki ka n yɛli ni n kuli deei yɛlli ŋɔ. Man ti yɛn ka o zaŋla o noli ŋɔ ti ŋmabi bia ŋɔ noli ka di kuli nyɛ pilibi. Kai! Naa so! Sarki. Ka n yɛli ya, Ye Naawuni chɛ ka ti nya ti daa Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ni nyɛ bɛ ni nyɛ bɛ ayo shɛm la. Nazo. Eh, sarki shirma, n dana. An yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, Nazo. Shirma, shirma sarki. Eh, shirma sarki. Shirma sarki. Nazo. Paɣa shirma sarki. Shirma. Yɛltɔɣa maa din. Paɣa suɣulo. Nazo. Eh, sarki. An yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, a dihi tabili. Ni ŋma ʒiri. Sarki, ni ŋma ʒiri. Nazo. An tɔɣisi yɛltɔɣa shɛli di shiri niŋ ka di nyɛla lala ʒiri nyɛli ni ŋmani zo maa zuɣu. Nachimba maa maa. Dawuni. Nachimba maa ni kana. Ku tɔɣisi hankali. Dawuni. Zaŋ dana. Shɛmiya n paɣa bia ba o yaaŋa maa. Bɛ booni suɣuri bee suɣuri. Ni suɣuri. Ni suɣuri bee suɣupuri. Kisiya. Ki i gbaagi na yaa. O yɛn zaɣisi yɛn ŋmiri mi o. Ma yɛn ni ŋmiri mo. Nazo. Ni ŋma o zuɣu. Hali yɛli. Hali yɛli. Ka. Tin bɔri ni ti ninvuɣ maŋa yina ka yɛn ŋun bɔ bɔ ni bɔ. Sori. Paa. Ka a kuli bi yɛri shɛli. N paɣa ka yɛltɔɣa bɔ n-yaa bɔŋɔ. Ka zuŋɔ suɣuri n-nya. Man ni ʒini ku nya ka di so kuli n kana ti bɔhi a yɛla. A gba yiri ku kpaŋ a maŋa. N nyɛ so ni o naan ku n toori kom n tira ka a sura ka duɣiri bindirigu ka ti dira. N gbaai kpamli n ku lan tooi mɔri saɣim. N ku tooi lan ʒini niŋ binshɛɣu. Ni wula? N labira ta n paɣa yɛlimaŋli ka a yɛli maa. To amaa ti zuŋɔ bipuɣinsi ŋɔ maa bɛ yɛla pa tomi n-gari kpaŋ. A ni gbaai kpamdi ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa, n gba lihirila din be a shɛm. N yi chaŋ nti kpuɣi ŋun ku saɣi deei talahi ni nti ʒila, ma kpam ka n kpaai niŋ buɣim ni maa. Di zuɣu kpamdi shɛli din gbaagi ŋɔ maa ka n lihira ni m maagi ni n chaŋ ti nya bipuɣimbila so ŋun suhu maha ŋun ni tooi gbuba Naawuni zuɣu n-sɔŋ din chɛ ka n na ka paɣa maa. Di zuɣu paɣa lala bipuɣimbila maa yaanima maa. Ni wula? Ai, ya kuli ba suɣuri chana. Nyama, nyama, nachimba, ni wula? Eh, ya kuli ba ni yaa ŋɔ chana, bɔ ka suɣuri niŋ. Nyama, wo, ya ka a nyɛ o. Wai, ya kuli ba ni suɣuri chana. Eh, wai. O n paɣa ka kpɛ ŋɔ ni mɔɣu chana. Din ŋuna ti doli ti nya. N yaangi ŋɔ, bɔɣa suɣuri niŋ, abba, abba. N ba wala na. Ka wula ka di dachi wula chaŋ ti lahi yuuna la. A mi Yɛltɔɣa bɔm bala laa maa. Bɛ naan ku tiŋ ba bɛ ku lɛbigi, naa bɛ ku gba chani, ku gba chani ŋ-ŋɔ. Ai, bɛ mi ni ti je pumpɔŋɔ shɛhi tari m-bala, di ka di wum ti di bi viɛla. Di karila maa, yi ku chani. Wula paasuwa bin shio paasuwa o mala ya ka pun zaŋ ke karim bani mo mo ko na mo ko na Daki. Tuumba maa kana. Ban bi chaŋ zaŋdi bahiya yaŋ maa na. Duɣuri. Ŋun ku ʒiya ni o nini muɣi ma maa. N ba wula na. Na. Ka daɣilan so ŋɔ maa, ŋuni n-tum ma tuun shɛli o ni tum ma maa. N paɣa bi ba. Na. Na, na deei suɣulo. Naa n-je suɣu kari puuni. Nyini paɣa bi ba. Maa nyɛ a yaaŋa ŋɔ maa, yɛn ŋmari o zuɣu. Ei, di shɛla, a ni nyɛli, a ni nyɛli. Ŋmam zuɣu ŋɔ. Naa ku diɛ laa suhigu. N ba wula na. Maa nyɛ paɣa kpɛm yaaŋa suɣuri. O kari gbuɣindi zuli. O kari gbuɣindi zuli. Din be di puuni n ba wula na. Na. N chɛmi ka di fiɛbu. Di lu pasi. Sati yɛri lu pasi. Ka o niŋgbuna yi bi. Bɔhigu kari puuni ka yi naa so di chaɣi n-yɛri ka a kpɛri n yɛltɔɣa ni wula. Di saɣaya, di saɣaya. N ba wula na. Saki. Maa nyɛ suɣuri. Chɛ ka nachimba maa teei ko sɔŋ. Yisima n ba wula na. Tiɛ yɛ sɔŋ. Nazo, nazo, kpɛm, kpɛm zaŋ bɛ. Ko don bar. Nazo yaɣima. Ko don bar. Ko yɛ bɔ lɛbu. Ko don bar. Zaŋ, zaŋ, zaŋ ma. Na paɣa suɣulo, paɣa suɣulo. Naa bi ŋmala ʒiri pa ba. N bi tumla puuni. Naa ʒiri ka bi ŋmani pa ba. N bi tumla tuuni. N na ʒini bela n na ʒini bela bin puuni. Paɣa biba shia je nya mini a yaagi maa zaa. Shia je nya mini o zaa. I daŋ zaa lala bia maa kpee beni. N bɔri i daŋ zaa lala bia maa kpee beni. Paani saɣim suɣulo. To, wumiya. Paani saɣim suɣulo ya. Tuma. Nyɛ suɣuri. Wayo! Wayo! Samu. Bahi mo. Nyama nyama ŋaaba bahi mo nachimbila. To maa nyɛ binshɛɣu din be biɛhigu puuni. Mi nyɛ din niŋ suɣuri shɛm ŋɔ maa, daadam so ŋun ti lan tum birigi, lala ka ti yɛn niŋ. Eh, Laazo. Ko, sai ti pa, ti pa. Sokam kuli ma. Ko, ko, ko. Di nyɛla samyo m-bɔŋɔ n samyo m-bɔŋɔ ka tiŋdaa mini o nyaaŋa ka bɛ zaŋ ti ma m-biba ya ŋɔ tiŋgbana bɛ do tiŋa ka ya paɣa suɣulo suɣuri paɣa suɣulo waa abba abba. Ban bi boli so bia yuli naɣila ka naɣila ya ŋɔ tiŋgbana n-jahannami ka naɣila n-tila sɔŋ yo bee n-chɛla so yaangi zuɣu kɔɣili di bi boli so bia yoli Naawuni zuɣu ka so nyɛ n yaanga n-nyo bol o yoli ya ŋɔ tiŋgbana pa zuɣusaa ka yuuni ka naɣila ʒiri ka naɣila ʒiri paɣa n suɣulo paɣa n suɣulo ka ti kpe paɣa n suɣulo ka n ti tam o turi yiɣisi zani yiɣisima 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 ti kpe yiɣisima yiɣisima suɣulo yiɣisima kpɛm biɛla biɛla kpɛm biɛla biɛla ka n tam o turi kpɛma kpɛma hoi ka ti sam nyɛ n bɔŋɔ. Amaa doo ŋɔ ti yaanima ni fa nti ti. Mbo. Din ku nyɛ shɛm maa. Ka ti buɣisi nya nya ti yaanima maa ni yɛn deei n sɔŋ ti shɛm. To. Paɣa naa. Paɣa naa. Bawula. Dagbaŋ bi ŋmɛla bi ŋahili yaa. To, to. Ni dam bɛ duu. Yɛlli bɛni. Yɛlli mi bɛni. Wa. Awwa. Din bɛni yaa. To. Zaŋ tibili ti salichi. To, to. Ni n kana n ti nyu. Niri mi ni bi shɛm ni shee n labi yiŋa ka kana. To. Di zuɣu na yi ku yi n yɛn kpala yiŋ polo. To. Ka a lee kpe zaŋ ti zaŋ tibili ti naa. To. Din bɛni m-bala. To, to. Banayo, yeah. Banayo. Na biyurigu paana na buni na yavili na dunia paana. Paana nyɛla bipuɣimbila viɛlli ka lahi nyɛla naa biyurigu. Paana nyɛla paɣa viɛliga polisigu lana tapalli lana nyimyɛm lana ninyɛra lana bansi lana nintuhi lana nyingokolisi lana. Sai ci gafara. Bawulana. Boya. Alaafee ka pa alaafee ka n kpɛna ŋɔ. Dama yɛn so kana ti nyɛ paɣa naa o doro maa ka so yɛla yaa zaŋ n tibili ti salichi ka n kuli yiŋa ka labina n yɛ ka zuɣusaa zuɣusaa ka n dina yɛltɔɣa m bala. To yɛlimaŋli mi soya zaa ni kuli n gbuni ŋɔ bi ʒini tiŋa n ku bela di puuni. Bia ŋɔ mi ni ti yɛn neei maa yaa m ba wulana bɛ ni zaŋ tibili shɛli ti ma ni n zaŋ ti salichi ni ti yi bɔri ni ti nya paɣa naa doro maa nini neesim. Di shee tiŋ naa yihila bidibisi ka bɛ kpe mɔɣu. N yɛli ya ka bɛ birigi mɔɣu ka kana. Ka ti naan nya gombihi. N yaanima maa ni so zaŋ shɛli ti ma m-bala. Di zuɣu m ba wulana, m mi zo bulanim biɛŋ bɔɣu yuli ni kuma. N yi so salichi suhu ka kana ka bɛ yɛl o li bee ka bɛ yɛl o di ni neesim din ti doli di nyaaŋa, n galim ma. To m ba wulana, din beni m-bala. Naa, buɣulan ni kpɛna maa, to bɛ niŋdi a ninni maa di nya. To din beni m-bala ka o zaŋ ti. M ba wulana, Sarki. Din beni zomdom n-laɣim yiŋɔ nachimba maa. Nachin kpiini kam a mi yiŋɔ ka o be yili kam nyin gahim mi o ka di boli ba na ka n zaŋ tibili zaŋ chi ka chilaa maa yi polo. Di pala lala m ba wulana di bi mali ma m bi gbihira ka di ŋɔ maa pali nyɔhiri ma mi ka di lɛbigi. To bi nyɛ vili m bala. M ba wulana, salichi yɛltɔɣa maa ni ka yɛn kpe. Ku chɛ ka bɛ ŋme moli m-boli paɣa ni bia kam salichi bɔro dundɔŋ di o sambani ŋɔ ni. Bɛ zaa yi laɣim na, a ni o ti ku nya ti ni bɔri shɛm maa salichi. Di je je m-bala. Din beni m-bala. Di je je m-bala. Salichi, di ko yɛn yɛlila di sapashini yaa ka o ŋme m-boli. M ba wulana. Saha lan kani. Ʒili tɔɣ gbaliŋ. Di n-vari wula Lɛbigi ma. Lɛbigi ma. Maa ni suhi soli. M bi piɛli la gbana ŋɔ maa. O salichi ayi di ku niŋ. M bi piɛli n gbana. Bidib kpɛma maa yi ku yi polo ka ti lɛbigi yɛla maa, dɔɣi kpaŋ na dɔɣi maa, n suhu bi yuli, n suhu bi yuli. Lɛbigi ma wulana. Sarki. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Banayo, yeah. Ni bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ni o bɔri nachin kpɛma o yiŋ sambani ni. Ni bi sa yɛn kpɛla mɔɣu ni n-ti bo tilana ka di zaŋ ti paɣi na. Eee naa ni mɔli ni be shɛli di sa neeri ŋɔ ni o sa bɔri nachimba o yiŋ sambani ni. Ni bi sa yɛn kpɛla mɔɣu ni n-ti bo tilana ka di zaŋ ti paɣi na. Ni bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ni o sa bɔri nachin kpɛma o yiŋ sambani ni. Ni bi sa yɛn kpɛla mɔɣu ni n-ti bo tilana ka di zaŋ ti paɣi na. Naa ni mɔli ni bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ni o sa bɔri nachin kpɛm o yiŋ sambani ni ni bi sa yɛn kpɛla mɔɣu ni n ti bo tilana ka di zaŋ ti paɣi na. Naa ni mɔli ni bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ni o sa bɔri nachin kpɛma o yiŋ sambani ni ni o sa yɛn kpɛla mɔɣu ni n ti bo tilana ka di zaŋ ti paɣi na. Na. Na puri na zo. Na. Na. Na puri kpana lana. Na. Na puri gamanʒi. Na. Na puri yipɛli na. Na. To na puri zamaatu. Na. Na puri na paɣa. Paani. Saki. N zaŋ puɣi maa ti. N ba wula na? Na, Saki. Zaŋ lahiba shɛli din beni zaŋ ti ti. To. To, zamaatu, Saki ni yɛliya ni zaŋ lahiba tin ya. Ni alizumba dali yili kam o daa bɔri nachimbili kpeeni o yili ŋɔ sambani ŋɔ ni domi ni dee paɣa naa dɔniya o daa yɛn chɛmi ka bɛ chaŋ ka bɛ kpe mɔɣu bɛ yɛn kpela mɔɣu nti bo o ti lahi sheena. Din beni maa o yɛn ni zaŋ shɛli tin ya m-bala zamaatu. Sachi. Wato alzuba da biyo. To ŋɔri kpa amma. Naso. Ai, wulala. An yaa shi jan taka ŋɔ maa. Wulala agba shi taka. Nyaba. An yaa shi jan taka. Nyaba. Agba shi taka. Na so. Sachi. Wula. Da sa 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 sa. Lala zuɣu n ʒiliya. Di sa sachi. Wulan kun nyaŋ mi yaa. Nyaba. N ba wula na. Na. Na so. N bɔri ni n yɛli ma dabili shɛli a ni vuuri ŋɔ a bi bɔri Di sa ya sachi, di sa ya. Ni ni wula. Wulan nyaŋ. Wulan nyaŋ. Di sa sachi. N ba wula binshɛɣu shɛli din beni n bɔri ni a yɛlila zama sokam kuli ma ka guhiri alizumba dali maa. Alizumba dali maa yi paai nachimbili kpeeni kam ŋun be ya ŋɔ o daa yina ka bɛ kpe mɔɣu maa nti bo tilaa maa shee. Ka sokam Naɣila ni din beni m-bala ka sokam kuli ma nti tum o tuma. Ka lee mali shili kuli alizumba maa ka yi kpaŋ yimaŋ nyɛ nachimbili gahinda maa zaŋ ti o. Ka ti yina sɔŋ faari paɣa naa nyɛvili bahi. N ni so ka n labi ti tum o tuma. Sachi. Ti paai du. Ti paai du. Panayo, yeah. Panayo, yeah. Panayo, yeah. Panayo, yeah. Na biyurgo pana, Na buni na yafli na dunya fana. Man taɣi ni a zaɣisi ma. Ai, naai, man kuli baŋ yiŋ nachimbila maa bi soli. Wula, bɔɣibu ni? Yiŋ nachimbila kam bɔri ni o yi ni o bɔrila paɣa ni. Ka a chɛ ka di muɣisi a? Yiŋ nachimba zaa zɔri doli paɣa ni a ka di muɣisi a. A nya biɛɣu ŋɔ ni ku neei kaman bɛ lan chani shɛli maa n-ʒila n yiŋ sambani ni. Dama yiŋ nachimba maa bi baŋ bɛ laasabu maa. Man bi baŋ bɛ ni bɔri binshɛɣu. A mi paɣa ni a ko n-nyɛ paɣisarili yiŋɔ bee? Ba ai, man bi kuli bi baŋ bɛ yɛla maa shɛm. Hali ka o ti biɛri gba, ka bɛ ku varigi ni ni bɛ chaŋ mɔɣu nti bo tim. Ni bɛ ti bo tim? Iin. Yiŋɔ nachimba zaa? Bɛ zaa. Ni bɛ chanila, ka di nyɛla bɔzuɣu ka bɛ chani maa? Paɣa naa ka bɛ zaa bɔra. Iin, paɣa naa ka bɛ bɔra, Naawuni saha. Ihin, to kamani di zuɣu ka bɛ yɛli maa ni Naawuni ni yɛli shɛm, na ŋun ka naa dɔɣira. Di zuɣu ka sokam zaa bɔrimi ni o leei nabia yidana. Din di taali ka bɛ gurigi li ka chɛ bo m-pooi ti. Ihin, to bɛ ku yɛn yɛli to yuli m mani din nani, bɛ ku yuli paɣiba puuni, bɛ zaŋ m mini paɣa naa maɣisi taba ŋun ka bɛ yɛn su. To amaa din niŋ ka o nyɛ nabia maa, Naawuni bi yu ma ka n nyɛ nabia. Ŋ-ŋɔ din taɣili ka bɛ Yɛlimaŋli ŋuna ka chɛ ma m bi nya bɛ yɛla maa soli. Ihin, ku chɛli ba, bɛ yi chaŋ ti kpi maramara. Di yɔŋɔ doo yi ti lan kani, ti ni kpa shɛli polo ti bo Ti ni kpa, dama m bi baŋ bɛ yɛla maa soli. Man bi tooi nya binshɛli A ni nya o shɛli ni nyɛ din nabia maa m-bala bee? Ŋ-ŋɔ n-nyɛ nabia maa m-bala. Sokam bɔri ni o nyɛla naa bee o nyɛla naa deemba. Dini n-taɣili ka sokam zaa guuri gindi. Yɛlimaŋli ŋɔ. A ni di kana maa ka Naawuni yɛn ti ma maa, n bi pun ʒimi bɔri ni n yɛn boli ni kpɛma. O waa chanila shɛli polo. Ni ŋɔ chɛ ka m bɛhi. To, di biɛɣu maa ni ma di pumpɔŋɔ m bo ni m maala shee ŋɔ ka a kpe mɔɣu maa ni kam ni kam ka a yɛn niŋ n-nya nasara ka a niŋli ka yina a gbaaya n ku dabiya gbaai ŋɔli ŋɔ ka bɔra a yɛn ŋɔli ŋɔ di mi bɔ firimi ka yiɣi ma ŋɔ mi pɔhim mini o paai lifikɔta a yɛn ŋɔ maa mi n bɔ ni zaŋ niŋ bɔbi a zuɣu n ni ku kpi n-ti nya nasara maa din ka din yɛn gu a ka ti binshɛɣu kam zaa bin viɛli balli kam zaa ka a kuna a wumya zaŋ bɔbi a zuɣu. To Yisuma, m bɔri ni a chaŋ ti ʒi tilaa maa kuna, ka paɣa naa ka o kuna ti yino ŋɔ. A wumya? N wumya m ba. Di zuɣu chama. Kam. Ka a yɛn niŋ. Ka yɛn ʒi tilaa maa kuna, ka paɣa naa kpalim yili ŋɔ. N nyɛla ŋun yɛn niŋ. Chama. Chama. Ai, m paɣa alaafee. Bɛ ʒimi ŋmɛri pɔhim. Naam paɣa. Maya. Ti be n-doli tiŋ naa yɛtɔɣa. A wumya bɔ? Tiŋ naa ŋun yɛtɔɣa, nira yi yɛn doli o yɛtɔɣa. Di bipuɣimbila maa yuli booni o. Paɣa naa. Paɣa naa. Di ti ku dɔɣi bia viɛlli. M bɔrimi ni a chaŋ mɔɣu maa ni nti faai nyɛvili maa bahi. A wumya? Nti faai paɣa naa nyɛvili bahi. A wumya? N wumya. Luɣili kam ka tilaa maa be, ya ŋɔ tiŋgbana di alibarika bɛn yi li na, ka a ʒili kuna ti faai nyɛvili maa bahi. A wumya bee? N wumya. A nya ni zaŋdi binshɛɣu tira ŋɔ maa? N paɣa. Gbubili viɛnyɛla. A yi chaŋ luɣili kam ka miisim ti paagi a, nyin m-boli ma m-paɣi bibata. Faam ma m-paɣi biba, yihim ma yɛlimuɣisirili ŋɔ ni. A wumya? A wumya boo? Luɣili kam ka a yi chaŋ ka miisim ti paagi a, naan gaafara. Ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ gaafara n kuna. Chɛ amaa m-pahi. Ya ŋɔ tiŋgbana ni zaŋ a tahi ka labina. A wumya boo? N wumya m-paɣa. Tɔ, di ŋuna suɣili chɛma. Tɔ m-paɣa, m-paɣa. Yɛn pala la alikauli. M mi kadama mɔ shɛli n ni chani ŋɔ maa, Alizinnim ni ka n yɛn chaŋ ti kpe n-ku di vi. Binshɛ shɛli a ni zaŋ ti ma ŋɔ maa, n dihi tabili ni di kɔŋko ni tooi yihi ma. Yɔɣisi ni oo, alizinnim oo, bimbiɛɣu kam ŋun tuhi ma soli, n dihi tabili ni n ni tooi nyaŋ ba. Ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ daɣili barika. Dinzuɣu m paɣa m be n niŋ a gbaliŋ. N dihi tabili ni tim maa ni ʒili kuna. Ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ da alibarika. Paɣa naa mi ni yiɣisi zani o naba ayi zuɣu m-paɣi n-chaŋ. Tiŋgbana ŋɔ da alibarika ban kuli sani. Ba, ba. Biɛku mali ti niriba ŋɔ ka ka zuɣu awuya. Bako. Eh, bako. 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 Eh? Asho. Ai, ni ŋuna kai na zuɣu biɛku mali ti niriba ka ku kpe do duu. Ai, nyini nyɛ gɔmbihiri maa mini a ma mi nyɛla gɔmbihiri. Ai, jama. Yɛtɔɣa bɔ m-bala? Chɛra. Wai. Oniya. N ʒiya ka n kana. Chɛra. Mani. Mani. Mani a baɣili. Naan gafara. Wai. Dabba lan gafara. N yaba. Wai. Ni tiri di, ni tiri nyu. To, naa bia dɔniya ka di ʒiya ni ti di yihi bidibisi ka bɛ kpe yɔɣu, yinim mi n-daa zaŋ binkura ŋɔ ti ma. Ka yi nini ti mi ni man boli n yi yuli, n yab Dahimani, n yab Bukali, n yab Zapalɛɣu, yi kom m-bɔŋɔ ka n tiri ya. Deeya ka chɛ ka n Bako chaŋ, ka Bako chaŋ, Bako, wai, hee, chɛli ka Bako chaŋ n-ti kuna ka larina dundɔŋ ŋɔ ni. Ka puma pum naan gafara, wai, ka wala wali. Yi kom ŋɔ ka n tiri ya, ya yi di ka zani nyaaŋa, ka n zaŋ ya ti ba ka o chaŋ ka kuna, ka puma pum ni bɔri yɛtɔɣ shɛli yi nini bala maa, yi kom ŋɔ ka n tiri ya zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ɛɛ, Baako. Wai, a wumya? Nyɔ, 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 bɛ daŋ bi dee, bɛ daŋ bi laɣim. Wai, biɛrim maa yaɣiya. Ti ni daa nyɛ bi pala kpee m-bɔŋɔ ŋɔ, n-ŋɔ daa yi ti zani, yiɣisi zani, yiɣisi zani, n-ŋɔ daa yi ti zani, ti ni nini ŋmɛra, mani. Cha, mani, awumiya, bako, ka yɛtɔɣa bihi m-bala. Mani, mani, mani niŋ a la. Ka yɛtɔɣa bihi. Bako, shia maa laahu. Yaga so ʒiya. A yɛn naai ma yaa, paɣa naa. A ʒi o ŋma maa. Dama o suɣila o yaba ka suɣi o ba n-suɣi o ya paɣa. Jaande. N gbaami ŋɔ. Ŋɔ maa di bela nusaa. Wai, awumiya. Teemi a nuu, teemi a nuu, a nu tali. Doli yɛli ma. Ya ŋɔ ŋɔ. Doli yɛli ma. Wai, jɛra ka so yɛn nyɛla fɔn bia Ibrahim, fɔn bia Ibrahim ka so yɛn nyɛla. Teema, teema. Yɛli ma. Yɛli ma, yɛli ma. N bɔ fan, n bɔ fan, n bɔ fan. Mani yiŋa, mani. Mani ni ku yaa yɛ shee n ku tiɣisa ŋɔ, shee n tiɣisa. A nyɛ ŋɔ, a nyɛ ŋɔ, di bi diɛmda. Yi nya yi chaŋla ya polo yɔɣu ni ka yi kpe zoya ni, ti yɔri ni. Soli maa yi tumya, yi lihi n diɣibili ŋɔ ni. Mani n yɛla laa, Bako, mani n taali, chɛma, diɛm bini ŋɔ. O nyɛla sibiga, ŋɔɣu, kparibua, kunduŋ. Tibiga, o yi bɔri so nyin ŋmam o zuɣu. Ŋun nyɛ ŋun alizini kpukpariga, kpiin yi yi nyɛ o, kpiin yi yi fib, fib ŋɔ zuɣu na ka zaŋ na ŋɔ li. Ka chɛ a na voli, a na voli laa ŋɔ maa, a la ka bin suhu pam. Doli kpe, yima, doli a doli kpe, doli kpe, chɛma. Jama! Mani! Paɣana yaa, shɛba la o bɔri ka o kuna la n dundɔŋ ŋɔ ni. N po Naawuni.